Ayushman Bharat Divas ningkan phli kechok-tang arni katalon pon. District Health Society lapen Howraghat BPHC National Health Mission atum pen patirpisi pini osomar kachopathe asarpimar atum aphan akejoi pen se kelang pon. Ingdeng 13 All Assam Senior Men and Women Inter District Hockey Championship 2022 apharman angdung kiti kepathu pon. Umlapher ahithi along ASDC, KSA lapen KNC atum pen sit-in demonstration ajaimek kedeng pon. Kardom, pini neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Chiti niphai 23 arni Hidipi Sericulture Office along Ayushman Bharat Atal Amrit Abhiyan ningkan phli special camp kepatopon. Pini niphai 23 arni Borjan constituency kaparlo Hidipi Sericulture Office along Arogya Manthan PM Jai Atal Amrit Abhiyan ahin pen special camp peman pon. Bangso along Diphu Medical College and Hospital along pen kevang abangphu lake Mohipal Kachun, Hospital Administrator, ABPM Jai Karbi Anglong, Montu Gogoi, District Coordinator Karbi Anglong PM Jai, Bishal Gupta, Ayushman Mitra DMCH, Jusmili Terangpi, Ayushman Mitra DMCH atum vang pen pini free special health camp amei peman ponlo. Bangso ahut pherangke atum aphan nangpachinidun ateng pen ke pini anke ningkan phli an plengtanglo pusi pherangke angno nangpachinidun. Hidipi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Masor pregnancy ahut abangke labangso card pensi nelitum keso sitame chelang-ilonglo. Mane neli Diphu Medical College alongsi chelang-ilo labangso card pen. Si khorsa sorsa tame nelitum sekai seda nangne pin pen labangso card pensi nelitum la neli hemsor tame operation tame success ilo labangso card pensi. Pen neke sorkar pen ke nelitum aphan nangpi ke labangso card along ke per family mane per house along aphan 5 lakh budget do. Labangso budget pen sitame nelitum abangke chu, kano 2021 aningkan mane nelitum hemsor aphan keso cheponlo, dak pregnancy case pensi damlo, dak tame nelitum keso chelang sitame akejoi pensi keso chelanglonglo. যিকেইটা আমাৰ doctors, nurse আৰু আয়ুষ্মান মিত্ৰ, আমাৰ beneficiary, Ayushman beneficiary হিতাধিকাৰীসকলক সহায় কৰে, তেখেতসকলক এক সন্মান প্ৰমাণ পত্ৰ আৰু শোভা দি তেখেতসকলৰ যি সেৱা আগবঢ়ায়, সন্মান প্ৰদান কৰা হয়। ইয়াত উপস্থিত আছিল আমাৰ বোকাজান সমষ্টিৰ বিধায়ক ছাৰ আৰু DC sir আছিলে আৰু EM ছাৰো আছিলে। তেখেতসকলক যিটো কামৰ, যিটো সেৱাৰ বাবদ অভিনন্দন জনালে, যিটো আমাৰ হিতাধিকাৰীসকলৰ যি আশা, আকাংক্ষা লৈ আমাৰ DMCHত আৰু এই স্কিমৰ তৰফৰ পৰা যি সহায় বা সেৱা পাব লাগে, সেইটো আগবঢ়োৱাৰ সহায় কৰিছে আমাৰ আয়ুষ্মান মিত্ৰাছ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কোঅৰ্ডিনেটৰ মণ্টু গগৈ আছে আৰু আমাৰ আয়ুষ্মান মিত্ৰাছ, আমাৰ ছয়টা আয়ুষ্মান মিত্ৰা আছে, বিশাল গুপ্তা আছে, জুচমিলি টেংকি আছে, তিনিচৰণ খাৰামচা, জিৰচং বে আছে, আৰু নৱজিৎ পাটোৱাৰী আছে। সেইসকল যথেষ্ট যিমানে বেনিফিচিয়াৰী আহে, ধুনীয়াকৈ গাইড কৰি দিয়ে, ক'ত কি কৰিব লাগে ধুনীয়াকৈ কৰি দিয়ে, কিবা অসুবিধা হ'লে ধুনীয়াকৈ ভাল ধৰণে বাৰে বাৰে বুজায়, বহুত টাইম দিয়ে। আৰু অৱশেষত তেখেতসকলৰ যি স্বাস্থ্য সেৱাৰ কাৰণে আমাৰ DMCHত আহে, তেখেতসকল সফল হ'ব পাৰে। আৰু শেষত মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ এই স্কিমৰ জৰিয়তে বহুতখিনি আমাৰ দৰিদ্ৰ পৰিয়াল উপকৃত হৈছে। আৰু আমাৰ DMCHৰ principal ma'am, superintendent sir, তেখেতসকলকো আৰু লগতে আমাৰ যিকেইটা ডক্টৰ ষ্টাফ আছে, নাৰ্ছ ষ্টাফ আছে আৰু ward boy, ward girl, চবকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতসকলে বহুত আমাৰ আয়ুষ্মান ভাৰতৰ যিকেইটা বেনিফিচিয়াৰী, তেখেতসকলক স্বাস্থ্য সেৱাৰ ল'বলৈ যিকেইটা প্ৰৱণতা থাকে, তেখেতসকলক চালি জাৰি চাই মুখত গাইড কৰি আমাৰ বেনিফিচিয়াৰীক যিটো সেৱা আগবঢ়াব লাগে, তেখেতসকলেও বহুত অৱদান আৰু সহায় আগবঢ়ায়। সেইকাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু অৱশেষত আকৌ আপোনালোককো ধন্যবাদ দিছোঁ, যিহেতু আপোনালোকে ইয়াত আহিলে। চ' আমি আমাৰ ইয়াৰ জৰিয়তে আমি আমাৰ যিকেইটা কাৰ্বি আংলং district BPL Ayushman beneficiary আছে, তেখেতসকলক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যেতিয়া আপোনালোকে ভাবে যে নিজৰ আয়ুষ্মান বেনিফিচিয়াৰী হয় বুলি ভাবে, তো আপোনালোকে BPL কাৰ্ডখন ল'ব আৰু আপোনালোকৰ ভোটাৰ ID ল'ব, personal voter ID আমি ধৰোঁ বিশেষকৈ, আৰু ID এনেকৈ পান কাৰ্ডো হ'ব পাৰে, আৰু photo, mobile number লৈ আপোনালোকে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজ বা বকলীয়া বা হাওৰাঘাট CHC সেইবিলাকত আপোনালোকে যাব। তাতে আয়ুষ্মান মিত্ৰ আমাৰ থাকে, তেখেতসকলে ধুনীয়াকৈ আপোনালোকক গাইড কৰি আপোনালোকৰ যি যোগ্য, যি অৰ্হতা থাকে সেইবিলাক অনুসৰি আপোনালোকক কাৰ্ডখন ভেৰিফিকেশ্যন কৰি গল্ডেন কাৰ্ড দিবলৈ আপোনালোকৰ সমৰ্থন হ'ব। এই বুলিয়ে মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আমাক আহ্বান কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along District Health Society lapen Howraghat BPHC National Health Mission atum pen patiri ponsi osomar kachopathe asarpimar atum aphan akejoi pen se kelang pon. Pini Chiti niphai 23 arni Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along osomar kachopathe ahut kedo kethak nangji lapen doctor along apor ateng pen kosonsi keso kachelang dam nangji ma pu haihui aputhak Special Maternal and Child Health Camp anparta awareness amei kepado pon. Bangso along manpeng alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetongdunsi labangso Child Health Camp anparta awareness amei ingpu pidun lapen labangso amei along Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Doctor Thaneswar Teron, Doctor Babusing Tokbi, Doctor Minati Terangpi, Child Specialist, Doctor Kabon Teronpi, SDM and SO in charge Howraghat Block, Rajeson Teron, Health Secretary, Karbi Anglong Autonomous Council, Amarjit Tisso, District Program Manager, NHM Diphu, Karbi Anglong lapen ongdung kethe kiding atum ta chetongdun rinti si ardi pidun rinti. Dokmoka pen Moniram Bey, Karbi Daily News. Dak ilitum Dokmoka along chot ta kali, all Assam along ta mane isi a-district along longni longni lason health camp papadun nangji pu instruction do. Laso ateng pen pini Karbi Anglong asai kedeng pon ke elong ke dak Dokmoka lo, elong ke Hidipi lo. Lasi laso program along abang ke mainly ke ilitum oso kachopathe lapen osomar thi-iler atum aphan. Oso kachopathe pen penang o tar mane asarpi atum akesung akeboi ason dopik. Lapen ilitum along ason oso kachopathe pen apran kedam nang penang aphai do-ik koklo. Lasi laso kepakomji aphan mate ilitum kekhang unji aphan. Laso apotsi la ilitum special isi rural area mate outreach area mokha lahai ason health camp la mate health awareness a-meeting mokha papadun nangji pu program ateng pensi nelitum pini dak Dokmoka laso program dengpon-iklo. Chiti niphai 22 arni kangsam ingdeng 13 All Assam Senior Men and Women Inter District Hockey Championship 2022 apharman Dongkamukam Waisong Stadium along angdung kiti kepathupon. West Karbi Anglong Waisong Patho Kalam along ingdeng 13 All Assam Senior Men and Women Inter District Hockey kepathu angdung kiti kepadopon. Bangso angdung kitipon along so-arlo ahin pensi pathu pangchengpon. Bangso kepathu along so-arlo a-team amen lake Nohorkotia pen Koliabor atumsi chedanponlo. Lapen Nohorkotia team ahin pen pum sirkep ball thapon pensi chepahaipon. Lapen puthot sopinso atum sitame pathuponthulo. Sopinso a-team kepathupon lake Nagaon lapen Koliabor team angbongsi pathuponlo. Bangso kepathu along Koliabor team ahin pensi ball ipum pensi chepahaipon. Bangso kepathu along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, lapen Karbi Anglong Autonomous Council MACs, EMs atum anta chetongdunsi ardi pidun rintilo. Lasonsi ongdung armu chetongdun pen aliron pidun rintisi ingsamjin pen pachunponlo. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. মুখ্য অতিথি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত খুব পৰিপুষ্টভাৱে এই খেলখন সামৰণি পৰিছে। আৰু এই খেলখনত আৰম্ভণিৰ পৰা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সন্মানীয় সাধাৰণ সম্পাদক, সভাপতিকে প্ৰমুখ্য কৰি সকলোৱে যৎপৰোনাস্তি চেষ্টা চলাই এটা দীঘলীয়া সময় ধৰি এই খেলৰ বাতাবৰণ ৰক্ষা কৰি আজি চূড়ান্ত খেলত উপনীত কৰি সফল সামৰণি কৰিলে। West Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlopon Umlapher along KSA, ASDC, KNC atum pen kachetong ajaimek kepadopon. Chinthong ahavar Umlapher ahithi along ASDC, KSA lapen KNC atum pen sit-in demonstration ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek lake Assam government lapen Meghalaya government angbong kachingkiso give and take policy mate Karbi Anglong block isi lapen block hini adu ahoi along alongle alam ke Meghalaya government aphan thuke inchi isi ta kipiji ke kroikre. Lapen Meghalaya alongle ta inchi ta nangne atheke labangso adu ahoi ke kedamtang 1851 aningkan pensi adu ahoi ke chidon-etlo puta rat atum athengno lamjai sarpo atum pen lamthe jaipon. Lasonsi labangso ajaimek along ongdung arat atum chidongdun pen No Autonomous State, No Rest, We Want Justice, KSA long life, ASDC long life, KNCA long life puta rat atum pen hangtarampon. Labangso ajaimek along KSA Central Committee amaiphu Jameson Timung, ASDC Central Committee General Secretary Jotson Bey, KSA Central Committee Publicity Secretary Moniram Teron, KSA Dunmaiphu Central Committee Mondol Inghi, KSA Central Committee Office Secretary Kirison Engleng, Sarkari Gaonbura Umlapher Chandra Bahadur Chetri, lapen prekjam alhi lapen rat atum chidongdun lapen mei mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News.